Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Инна арсална Нухан иля каумихи ан анзир каумака мин кабли ан ятияхум азабун алим. Поистине мы отправили Нуха к его народу. Предостереги свой народ прежде, чем их постигнут мучительные страдания. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. Он сказал: «О мой народ, поистине я для вас предостерегающий и разъясняющий увещеватель. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. Поклоняйтесь Аллаху, бойтесь Его и повинуйтесь мне. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. И тогда Он простит вам некоторые из ваших грехов и отсрочит вам до назначенного срока. Поистине, когда срок Аллаха наступает, он уже не откладывается. Если бы вы только знали. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا. Он сказал: «Господи, я призывал мой народ ночью и днем. فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. Но мои проповеди лишь ускорили их бегство. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. Каждый раз, когда я призывал их, чтобы ты простил их, они затыкали пальцами уши и укрывались одеждами. Они упорствовали и надменно превозносились. ثم إني دعوتهم جهارا. Затем я призывал их открыто. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. Затем я обращался к ним всенародно и говорил с ними наедине. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Я говорил: просите у вашего Господа прощения, ведь Он всепрощающий. يرسل السماء عليكم مدرارا. Он пошлет вам с неба обильные дожди. ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Поддержит вас имуществом и детьми, взрастит для вас сады и создаст для вас реки. ما لكم لا ترجون لله وقارا. Почему вы не чтите величие Аллаха? وقد خلقكم أطوارا. Он ведь создавал вас по этапам. ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا. Неужели вы не видите, как Аллах создал 7 небес одно над другим? وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. Сделал луну светящейся в небесах, а солнце сделал светильником. والله أنبتكم من الأرض نباتا. Аллах вырастил вас из земли, словно растение.
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. Потом Он вернет вас туда и вновь выведет оттуда. والله جعل لكم الأرض بساطا. Аллах сделал для вас землю ковром, لتسلكوا منها سبلا فجاجا. чтобы вы ходили по ней широкими дорогами. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. Нух сказал: «Господи, они ослушались меня и последовали за теми, чье богатство и чьи дети приносят им только убыток». ومكروا مكرا كبارا. Они замыслили тяжкую хитрость. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. И сказали: «Не отрекайтесь от ваших богов Вадда, Сува, Ягуса, Яука и Насра. وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا». Они уже ввели в заблуждение многих. Не приумножай же несправедливым ничего, кроме заблуждения. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. За свои грехи они были потоплены и ввергнуты в огонь. Они не нашли себе помощников вместо Аллаха. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Нух сказал: «Господи, не оставь среди жителей земли ни одного неверующего. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا». Если ты оставишь их, они введут в заблуждение твоих рабов и породят только грешных неверующих. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. Господи, прости меня, моих родителей и тех, кто вошел в мой дом верующим, а также верующих мужчин и женщин. А несправедливым не приумножай ничего, кроме погибели.